تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. بسم الله. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرامه وإحسانه. اللهم صل وسلم وكرم وعظم ومجد على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. الحمد لله. حضرة الحبائب المحترمون، bensetejana para alim ulama, para masyayikh, wal akhas dak kasalarana semurja Al-Habib Jadid bin Fakhir As-Segaf selaku pimpinan kainto majlis. Saya ngakuh cinta dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, malarmo ke akuan cinta kainto etare masarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Bantu Allah pecukan dak ka salera na semulja Kiai Haji Mudassir, Kiai Abdul Mughni, Kiai Mardisa, Kiai Haji Subaidi, Kiai Dahuri, Kiai Fauzi ban satejana kiai-kiai termasuk guru kaula ajunan sateja saya hadir malam mangken. Langkong-langkong salera na semulja Kiai Ismat bin Kiai Haji Zaini bin Kiai Haji Alawi, tercukan Kiai Haji Syafiq bin Kiai Haji Juwaini, malam muka kiai-kiai kaula ajunan sateja saya sebut kelak palancong murah bisihah wal afiyah. Amin Allahumma. Langkong-langkong ben setejana para kiai, para asatid, ben orang-orang sesoleh si hadir malam mangken saya tak sebut asmana namung tak ngorangi kacangkolan abdina de para ajunan malarmu ke rabuna para kiai, para habaib, para asatid, orang-orang sesoleh bersalihah saya hadir ka ento tempat tetiu sebab taron rahmat dan berkat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bantu Allah pecukan dak ke sahibul hajah, sahibul dakwah, sahibul manzil, Bapak Suparwi lagi. Bapak Suparwi sekeluarga malar Mekah, beliau seorang Allah Subhanahu wa taala palancong umur fi taatillah wa rasulih, paring berkat umur pagempang sateja urusan dunyana, lebih-lebih urusan akhirat tah bane patet keluargana, anak potona, putra-putre sesaleh ban salihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hadirin hadirat saya pamulja sareng Allah Subhanahu wa taala. Bantu Allah pecukan da ajunan hadirin hadirat mustami'an mustami'at malam muka rabuna ajunan malam mangken sareng Allah Subhanahu wa taala. Sen diacat tekah sareng Allah, gempang sareng Allah, sen di otang palonas sareng Allah, setan di anak pandi anak saleh salehah, saya paleman mantir tak takah hajat. Soro siapa mulai kada tina tak milu Tuhan Habib abah orang jarang Habib Fahmi dan Nahria. Sallallahu Nabi Muhammad. Mari akhir saya mulia. Sarala genteng usia udah nak pah mulai ka ada. Ni saragana. Mancara takah hajat. Amin Allahumma. Keng segi pakun malam muka gempang sarang Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bah ma tu bah Habib benih tu cuba karena ghanimatu majalis dzikir al jannah. Leolena orang sehadir ke majlis zikir ngak dak ke Allah, moci dak ke Allah ke ento swarga. Artinya orang sebaleman ke ento tanda ke syuhur. Inilah dorot. Sallallahu Nabi Muhammad. Hadirin hadirat saya pamulja sareng Allah Subhanahu wa taala. Jam berapa saja kena? Jam sebeto. Ya abi jam 10 lebet beto. 2 jam lagi. Okey 2 jam. Siap lagi? Doa hampir aja lah kenyang tapi rokok kenyang.
Bepa saya takar sakit kapi ni kak. Asa mulat napa kapi ibadah. Anika. Selalu ada iteng cein kan tu. Jadi ya. Surah apa abid teng jahit ada ku naing bote. Macam Habib boleh, Habib Fahmi boleh. Aduh, tak kira datang boleh kalau batal je. Ngampul gula. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Hadirin hadirat saya pamulya sareng Allah Subhanahu wa taala. Poci sokor dak ke ajun epon Allah Subhanahu wa taala saya mapolong kaula ajun sateja dalam rangka memperingati sebu areh wafatnya almarhum Markabi bin Sa'adin. Terjukan hal daripada bengasapana beliau sateja Hatiyah, Nurwaki, Hakimah, Dul Hayat, Niswati, Absa, Sukar, Sunarjo, Jumaidah, Jemeh, Suryati. Allahumma ighfir lahum warhamhum warhamka sapar sareng Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hadirin hadirat saya pamulya sareng Allah Subhanahu wa taala. Kainto bentuk abaktena kaula ajun sateja de bengasepo sehingga kainto adalah keistimewaan kenikmatan sesangat raja saya kaoleh kaula ajunan sateja ngajari putra-putri kaula ajunan sateja supaya engak gede kebengasepo milana parlona orang ngajari anak parlona orang mamunduk anak parlona orang mamasok anak ka madrasah supaya deki ketika kaula ayun ampun ngadep ke Allah pindah si awal pada alam tunyah pindah ke alam barzakh maka kaula ben sampean dap ngarep dua dek ke anak potoh seki odi sallu ala Nabi Muhammad. Milana suatu ketika bada orang sega di maitinaki sete rajina ka into ngandung dalam kebadaan etinaki sarang raka artena kain toraka sete saampona sekain toraka sete ternyata benika nikmatan kubur saya oleh sarang raka kain to tatape sabalika adab sedatang dari Allah sekse dalam kubur kain to orang tak ambu sarang malaikat ketika masuk marrabbuka ajawab tak bisa ajawab taretan ketika etanya aki sarang malaikat kainto man nabiyuka tak bisa ajawab tetapi etap por sarang malaikat terus tak bambu si orang etap por dalam kubur tak ngaole nikmat kubur napa pole tetia kubur gelak kebun surga Allah Subhanahu wa taala tetapi saampuna saabid setahun 2 tahun 3 tahun kantos abana abid dalam kubur beberapa tahun kemudian ternyata malaikat sebiasa nyiksah dak kainto orang ambu cekak bentak nukul atau bentak nyiksah tak ngadep dak ka orang gila karena sebab perintah sareng Allah untuk ambu nukul dak ka orang sing dalam kubur gila. Sallu ala Nabi Muhammad. Ternyata etanya ki sareng orang seseksa gila dak ka malaikat, "He malaikat, apa napa ajunan mak samangken mak ki puru samangken sema ambu seksana ajunan ke badan kaula." Artena pertama kula masuk ke kainto kubur kaula kainto langsung oleh adab sedatang dari Allah sakit kakapi malaikat tetapi apa napa samangken kaula tak seksa sarang ajunan ternyata etalusuri kainto orang si awal esek saya dalam kubur ketika atina akhir rajina dalam kabadaan puput atau dalam kabadaan ngandung saampun sabulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan kantos 9 bulan ben keluar si anyama anak ben ia ceri kainto anak sarang epukna ia ceri rukun iman ia ceri rukun Islam ia ceri syariat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam sehingga langkong-langkong saampun ngaoning lebih-lebih lesan Nabi berak pertama kali fasih maca bismillahirrahmanirrahim kalaban ia ceri sarang embukna milana dabuna Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam madrasatul ula embu Arya madrasah sekolahan pendidikan rumah pendidikan pertama bagi para anak-anaknya sehingga ketika ia cerita itu anak bismillahirrahmanirrahim kalaban moci asmana Allah sesangat agung beliau lesannya anak-anak kini kainto nyebut asmana Allah Subhanahu wa taala
Ketika abak nafasah nyebut asma Allah kalaban bismillah ikhlas kencerna bacaan bismillah sareng Allah eta remah ben pada pak ka bapak nah sehingga bapak gila ngaoleh nikmat-nikmat ko sallu ala nabi Muhammad. Pona apa kau dah ajunan saja lebih-lebih ka ento sahibul hajah atau akidah bangga sepo saya bacah madatang ihdarus salihin wa ihdarul qiyayat wa ihdarul habaib madatang para habaib madatang para kiai madatang orang-orang sesoleh madatang para asatid madatang orang-orang sepajuh mongku Allah arang sarang noro atu aki ka ento ka almarhum saja seengke malar mekeh ka ento tuana para habaib para kiai ben para ajun saja hadir hadrat sehadir eta remah sarang Allah ben pada pak dak ahli kubur ben ngaolle nikmat-nikmat kubur. Amin Allahumma amin Allahumma. Tahlil tahmid takbir ben assalatu ka Rasulullah saya bocah bakeun pon apa sih bakal kau lihat ada ke orang ahli kubur tentulah kenikmatan demi kenikmatan berkat demi berkat setoran dari Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala nabi Muhammad. Udhkur shalah ala nabi Muhammad. Sehingga maka ada bagi ni'amul ilahi alal ibadi kathiratun kanikmatana Allah Subhanahu wa taala saya bagi dak kabula-kabulana saya untuk dak kabula-kabulana Arya banyak tetapi saya paling utama tetapi saya paling ngada kaintoh kanikmatan saya datang dari Allah anak saya soleh atau salihah anak sepekus anak secakang menjalankan syariat agama Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam milan nataretan mana bibe de pengajian engak kain toh ayo ajak putra-putra kaula ajunan sateja tetapi kalau ben hadir kaula ben sampean ngaceri dak kasih ngudah supaya khusyuk hudur amul jaki maulid Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cuk sibuk katibi, cuk aja katibi, Kiai Ismat kela arang perang kau lebon sambian ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa hadhihi da'wah kainto tuah dak ka Allah Subhanahu wa taala ngajari guru-guru kaula ajar saja mon kaula ben sambian ampun sudah meremehkan artena sudah mengindahkan tidak khosok kalau beraturan ke Allah katipun apa saya tarema ka ento tua sarang Habib jadi kela awal-awal ketika salawat Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna Ramadan nyon berkat bulan Rajab nyon berkat bulan Sya'ban ban nyon pada apa dek ka bulan Ramadan ka ento tua taretan sallu ala nabi Muhammad. Artena ketika kau leban sampean ampun tojo ka ento tempat ayo ka ento majlis-majlis seakum ka ento tempat-tempat semulja ka ento tempat-tempat seeto top kalaban beng malaikat Allah Subhanahu wa taala karena tanda-tandana orang saya ka ento berseatena nyambung atena ketika masuk ke majlis tempat zikir, tempat maulid, tempat solawat akan merasakan sakinatur ruh, tenang atenah, tenang jiwanah, tenang abaknah sebab saya puji ka ento Rabbul Alamin sebab saya sebut ka ento Allah Subhanahu wa taala sebab saya alam ban saya salam ka ento Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam milan ayo acur kelu kau leban sampean supaya bisa khusyuk hudur saya tenang hadir dalam majlis ka ento sallu ala nabi Muhammad udhkuru shalah ala nabi Muhammad. Hadirin hadrat saya pamulya sareng Allah Subhanahu wa taala. Napa boleh malam mangken bulan mangken kaula aju sateja asyukur dak ka Allah pada pak sareng Allah dak kabulan semulja pada pak sareng Allah dak kabulan seakum pada pak sareng Allah seeka di 5 bulan ka itu akan dilipat gandakan amal kaula ajunan sateja sareng Allah Subhanahu wa taala karena Rajab adalah syahrullah Sya'ban syahri dan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad wa Ramadan syahr ummat syahrullah ay syahrul istighfar
Artena bulan Allah ka ento bulan istighfar dak ka Allah Subhanahu wa taala. Tada cara tanah orang rogi istighfar dak ka Allah. Tada cara tanah rogi orang ka ento nyon saporah dak ka Allah. Ben tada cara tanah orang ka ento palang maca istighfar dak ka Allah Subhanahu wa taala, tetapi sabeulikeun orang silebur maca istighfar ka ento bekal saporah sateuje tu sana. Orang se maca istighfar ka ento bekal patakah kita sareng Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala Nabi Muhammad. Udhkur shalah ala Nabi Muhammad. Suatu ketika ada orang entada ke Imam Hasan Al-Basri. Gal ya imam kiai abtina ka ento andi pamator ka ajunan. Apa cong? Dan kula ka ento andi otang banyak. Banten kula tak kelar nyerah. Dan kula alaku tetapi ka ento rezeki seakan-akan serat datang ke badan kaula. Astaghfirullah. Maca istighfar ke kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang pole ya taqidin, entar pole. He orang si atakwa dalam bab agama. Imam Hasan Al-Basri kiai abdi ka ento orang se tero andi anak, orang se nyoon supaya paring anak sesoleh solehah, tetapi abdi selama amantan ka ento tak dik beri katurunan sareng Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah. Amaca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Entar boleh orang dak ka ento Imam Hasan Al-Basri gal ya imam kiai abtin ka ento daerah Gersang nyoon supaya kau leben sambian ben tatang keben sebeuleun ka ento sewarga semaras masyarakat beritisan abtina ka ento ngaole oceun panapa supaya abtina ka ento ben warga ben masyarakat setempat bisa ngaole oceun sedatang dari Allah Subhanahu wa taala. Jawab sareng beliau astaghfirullah. Maca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya ketika kau leben sambian andi hajat napa aboy istighfar ke Allah. Andi parlo napa aboy istighfar ke Allah Subhanahu wa taala. Karena tada carita na orang istighfar ka ento eka rogi tetapi sabeulikeun orang sila beristighfar ka ento bekal ontong dunyah ban akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bahkan taretan ketika sudah memasuki bulan Rajab engak makin kaula berajun ampun biasa ngini aki ka ento tua. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Artinya ka ento Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak mungkin tak adabu melainkan Rasulullah ngaoningi bahwasannya ka ento bulan Rajab adalah bulan seistimewa, bulan sebekal sae, bulan serajo sebekal ebeke dak kabul kabul Allah Subhanahu wa taala. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak buambu atua Allahumma baikna fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan sebab kainto bulan yang diistimewakan Ashhurul Hurum, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Monla bulan epa muljah, bulan epa lain sareng Allah Subhanahu wa taala ben sir atau berhasia di bulan Rajab kainto ketika kau la ajun seteje ngamalaki amalan sepekus mongku Allah Subhanahu wa taala maka amalan kita bisa kencur kala ben dua kenceran sareng Allah Subhanahu wa taala. Sebiasana kau leben sampean ka ento mun abdi deueun da ka orang kencer sitong. Sebiasana kau leben sampean ka ento asoda ka kencer sitong. Sebiasana kau leben sampean nyeting karaji na kau leben sampean kencer sitong. Tetapi ketika sudah memasuki bulan Rajab kau leben sampean ka ento bekal kencer dua sareng Allah Subhanahu wa taala. Asoda ka kencer dua. Istighfar kencer dua. Nyeting karaji kencer dua sareng Allah Subhanahu wa taala. Abri deueun dak ka orang selapar kencer dua sareng Allah Subhanahu wa taala. Mabunga atena orang kencer dua sareng Allah Subhanahu wa taala. Tatape sabeulikeun ketika kau leben sampean mengotori utawa ngelakoni maksiat utawa kau leben sampean ngamalaki kelakuan semadeteng tukana Allah ka into maksiat utawa seksaan si bekal eka oleh kau leben sampean ka into bekal eka oleh dua cuken sehingga kainto adalah siksaan yang sangat pedih ketika oleh sarang kaula ajun saja ketika ngelakoni maksiat dalam bulan Rajab. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya biasa nak kaula ban sambian nyake atena orang mun bulan-bulan lain kainto oleh sitong tetapi ketika memasuki bulan Rajab kaula ban sambian nyake atena orang kainto oleh skala ban dua. Ketika kau leben sampean ngadengki orang ka ente oleh sitong, adengki bulan Rajab kau leben sampean ka into bekal etoles dua sareng Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sampai dikotori bulan Rajab ka into kalaban kelakuan maksiat sema datang tukana Allah Subhanahu wa taala. Syahrul Rajab, syahruz zara'.
bulan Recep kain tok bulan kau leben sampian naman amal naman kasayan naman lebih semak dak Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan bulan Sya'ban bulan kain tok kau leben sampian nyiram amal kau leben sampian. Artinya ayo pabeca boleh pasai boleh bulan Sya'ban kalaban ma banyak salawat dak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak di antara rahasia-rahasia bulan Rajab sehingga ada bagi para salafun saleh Hadramut ketika sudah masuki bulan Rajab di antaranya beliau kainto menghatamkan Sahih Bukhari. Dan tak lupa ketika sudah memasuki bulan Rajab para guru-guru para salafun saleh kainto ketika memasuki bulan Rajab tak buambu nyondok ke Allah maca wirid atau azkar atau tikiran yang berupa Rabbighfirli warhamni wa tub alayya sebanyak 70 kali sehingga orang yang maca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya banyak na petong polo kali maka Allah Subhanahu wa taala ngaramaki de aka apa ya nyeting dek kakolek nak orang saya macam Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ba'dal maghrib atau ba'dal isya petong polo, ba'da salatul fajr sambil salat subuh kau lebih sampian saja maca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya petong polo, subuh petong polo, malam petong polo. Maka Allah Subhanahu wa taala ngaramaki kainto kolek nah dak orang selebur maca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya di bulan Rajab. Sallu ala Nabi Muhammad. Mirana cek sia-siaki kainto bulan Rajab. Bulan di mana bulan keistimewaan yang besar papunga taretan. Pas senang kau leben sampian karena sekacaki kau leben sampian bekal masoah dak ka bulan saanya bulan syahrus salah bulan salat dak ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban bulan Recep ka ento Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ngaole kabungaan seartena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bunga senang kalaban ketemu dengan zatullah kalaban itu Allah Subhanahu wa taala bulan Recep kalaban peristiwa Isra wal Mi'raj. Mila dari kain toh kalau leben sampean ayo cek sampai disia-siakan kain toh bulan Recep pas semangat bulan Recep saya ampo biasana akhir bekto men abajeng bulan Recep samangken awal bekto saya ampo abajeng katibieun ajak rajina lek setiap bulan Recep ayo engkau ban kakek berjamaah abajeng abareng olok anakna olok potrana abajeng abareng karena setia bulan Rajab le ayo sebiasa abajeng musalla meramaikan masjid karena bulan setia adalah bulan Rajab bulan yang dimuliakan oleh Allah ajak anak ajak potra ajak potre ajak raji ajak rakah menuju ke masjid untuk meramaikan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Sebiasa abek nak kainto tak abajeng artinya selat bajeng ayo di bulan Rajab kainto dihususkan lagi diperketat lagi kalau berniat untuk lebih masemak dek ke Allah Subhanahu wa taala. Mulai dari kainto kalau leben sampean ayo saya ngajak sampai dibuang disia-siakan kainto bulan jangan sampai kainto melewati bulan Rajab tetapi kalau leben sampean kainto tak oleh saporana Allah Subhanahu wa ta'ala. Habib dosa tidak terlalu banyak ayo pa banyak istighfar bulan Recep ayo pa banyak nyon sapor ada ke Allah Subhanahu wa ta'ala bulan Recep sehingga kalau leban sampean kenikmatan saya oleh sedatang dari Allah ketika bulan Recep ka ento tada kau leban sampean sapora sareng Allah Subhanahu amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma hadirin hadirat saya pamulya sareng Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di dalam istighfar kaula bersampian ka into artena tikera lesan na kaula tikera bibir kaula ajunan sateja ka into menandakan bahwasannya kaula bersampian ka into putoh ben engak dak ka Allah Subhanahu wa taala. Karena belesenah orang saya nyebut, orang saya engak, orang saya selalu atikir nyebut asma Allah Subhanahu wa taala ka into ketenangan ate, ketenangan jiwa, kasayan abena ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Orang saya selalu nyebut asma Allah Subhanahu wa taala, jiwa na tenang, ate na saya beten na tak sompak. Ketika beten tak sompak sateja bekal esok kore sareng kaula ajunan sateja. Pak, kaula ben sambian andi penghasilan sehari 20.000 tetapi ate na kaula ben sambian tak sompak. Sebab apa napa?
memasuki bulan Rajab kau leben sampean atikir astagfirullah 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 sehingga balas sareng Allah kalaban ketenangan hati kalaban kasayan jiwa kalaban kau leben sampean tak sompek sehingga penghasilan sehari 20.000 kain tak orang masa cukup ben berkat ben berkat sareng Allah Subhanahu wa taala tetapi sabalik ke hasil lah kau lah ajuran satu je dalam sehari kain to 5 juta tetapi kau lah bersampian dalam keadaan sompek tak tenang bingung aroma secope Roma raja tetapi abak na ate na sompek mobil lah acicir tetapi ate na sompek raji na pampak tindatin kagapi tetapi ate na sompek tak kira seting si anya maraji Ratin Habib tak kira part aja ke gula. Abu Beb glowing, makin glowing. Tumpuk raja tingkat sampai beda lift apa? Becek ngak kamar becek mangka tibi ke atas. Kain tu mau nabi ate na sompek mak tak kres apa? Mobil Alphard, Filfire, Lexus, penapan si genteng boleh. Hah? Cherry kan? Sallu ala Nabi Muhammad. Yuri menjadi dari mastad sambian. Sallu ala Nabi Muhammad. Kain to pa banyak si anya mah mobil, si anya mah motor, tong genteng, sae, keri. Tatape tinggi, tatape. Mun la sompek, aduh maki aso celep arep panas. Saya maksud sompek napa Habib? Tena tak pernah engak dek ke Allah. Tena tak pernah ingat dek ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tetapi sabalik ketika tena selalu ingat dek ka Allah, istighfar malolo dek ka Allah, salawat malolo dek ka Rasulullah, makin nampak ajari tebuna Ustaz Taufik la arah mas alpat. Tetapi mon sompak tena aduh Allah mage alpat aba na ta keresah pada nabi nampak jeri. Situng contoh, kula pernah bedik contoh kan tu. Sambian oning orang sakit butun, kelek tu akib kula tak jawab menteri sakit butun lagi. Sakit butun ni ke Pak? Orang sakit butun nampak alpat mireng tau jud. Yakin ke kula? Mireng. Punten beb loros mentaking peton. Ongguan ni. Sakit Pak butun ni ke sakit. Tetapi orang tak tahu butun buri nengki. Numpak becak, nyaman Pak, keleseran angin keleseran saya. Paden bik nikah, orang mon la na tenang, burik na tak tamu butun menikmati meskipun numpak be. Abak na numpak alpat tapi itu mau butun burik nah tak kira menikmah. Badan supir kirim merol, laonan dah. Padahal supir kita na laonan Pak. Tayaki kan jadian gula gila saya nyupir. Kiki meroleh bidan gula gila. Apa? Karena gula kepikiran begila. Ternyata ada pakai to kipu mulai. Bi gula tang gula para mahlul kiam jangan apa. Sallu ala Nabi Muhammad. Artinya mula orang selalu mati istighfar dak ke Allah. Enggak dak ke Allah. Kaento katenangan si bekale kau le kau leban sampian satu. Maka teku para wali min auliya illah. Orang yang saya enggak dak ke Allah. Idza ru'u mun eceling orang-orang si andi sampungan dak ke Allah maka matenang atena kakau leben ka ajunan setuju aceling salayarana Al Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf aceling salayarana Kiai Haji Alawi aceling salayarana Kiai Haji Ahmad Nawawi Abdul Jalil aceling salayarana Kiai orang-orang sing nyampung dak ke Allah kaento maengak kakau leben sampian matenang kakau leben ke sampian bahkan selalu menginginkan untuk selalu berada di jalan yang akan mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Kain tu orang selalu ingat dak ke Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Udhkur salah ala Nabi Muhammad. Milan kau leban sampian tiap sampai kau leban sampian di bulan Rajab kain tu kau leban sampian lopah bahkan lalai dak ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayo target Pak. Target minimal mun kau leban sampian tak bisa maca istighfar saya kecek kain tu. Rabbi filli warhamni wa tub alayya. Cara nang kain tu Pak. Saampuna salat maktubah salat salima bakto kau leban sampean manabi guru-guru seperti Hadramut kain to ngajari ba'dal isya atau ba'dal maghrib langsung angkat tanang
Enggak tanang maca rabbighfirli warhamni wa tub alayya rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Sampun nama repetong polo baru baca wirid-wirid seperti biasa. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika salam wa salam. Sampun sakan tos mari. Apa napa langsung maca rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Minimal kau leben sampean ngamalaki ka ento wirid ketika sudah memasuki bulan Tapi mun bisa boleh kau leben sampean tak ambu maca istighfar ke Allah Subhanahu wa taala. Karena Imam Ahmad bin Hanbal kainto pernah yojuk gara-gara orang selalu maca istighfar ke Allah Subhanahu wa taala. Maka suatu ketika Imam Ahmad bin Hanbal kainto taretan bade di suatu perjalanan karena saking lesona payana Imam Ahmad bin Hanbal kainto ngatela masjid ban andi niat untuk nangenang beristirahat sakejap ke masjid. Tetapi istirahat orang alim, istirahat para ulama, para gay masjid kainto iktikaf beni ngak kuleban sambian. Beni ngak kuleban sambian ngatela masjid paling kun ngampung agami, mari agami keluar boleh. Suruh milih, mon suruh agami milih masjid ban pom bensin kabanyakan yang orang milih ke masjid. Anapa kabanyakan gratis. Mon ke pom bensin majer 2.000 lagi. Karena di dunia ini tidak ada yang gratis, Pak. Saya gratis kayak itu cuma melihat wajah saya gedang Habibah. Gratis sambian. Sambian mon ke dalam gula ki nyabis, ki majer. Mon samangken kan gratis. Lalu ala Nabi Muhammad. Salah ala Nabi Muhammad. Imam Ahmad bin Hanbal kain tode pak ke masjid beliau ambu istirahat apa jang tahiyatul masjid ban kalaban niat iktikaf istighfar maca zikir tahmid takbir daga Allah Subhanahu wa taala, tetapi beliau kain to andi maksud untuk bermalam ban istirahat sakecek samalam ke masjid kain to. Beliau beni istirahat di dalam masjid cuma di perantaran masjid. Akhirnya celingaki itu mau bentakmir masjid, ban ustad si aja ke masjid, si apresian masjid yang menghidupkan masjid ka ento, celingaki mak bede orang juk toju luar. Akhirnya kala yo juga itu Imam Ahmad bin Hanbal. Bayangkan, Imam Ahmad bin Hanbal ka ento nyaman ampun terkenal si antero patadetan. Kita osom YouTube, kita osom Facebook, kita osom TikTok, kita osom WhatsApp, kita osom Instagram, kita osom som-som. Sallallahu Nabi Muhammad. Kain to sudah terkenal. Napa boleh samangken. Mun tepak odi ijaman mangken, odi ijamana YouTube, odi ijamana Instagram, odi ijamana Facebook, odi ijamana TikTok, odi ijamana WhatsApp. Pahingan apa terkenal taretan. So lambe kita osom TikTok, YouTube dan lain sebagainya ampun terkenal. Tetapi kunya mato taoning kasalerana. Yo juk kainto si anyam Imam Ahmad bin Hanbal. Saampone Imam Ahmad bin Hanbal kainto yo juk epa keluar, ternyata sampai keluar dari tanian masjid, subhanallah katela otabe katemon ben orang si ajual rote. Akhirnya Imam Ahmad bin Hanbal ya cek ngireng pintera, ngireng ustad, manabi ajunan, sobung tempat boleh untuk istirahat, ngireng kacompo abdinah. Ternyata ya cek sarang orang si acolo teka into de pak kacompok nah cidengaki sarang Imam Ahmad bin Hanbal tak bambu ketika akebay rote etapor si anya marote etapor si anya marote tetapi bibir de sana tak bambu agabi ben agabi orang ngaji kebay rote nih pak epor tapor tengaki ibu nih ibu nih aslin kuat tebang parage laki mau nak kebay donat kosong peyar kiongguan nih mau ning Habib kakak dan gula jual roti boleh jadi mau ngorder ke gula lagi sallu ala Nabi Muhammad guru salah ala Nabi Muhammad pon etapor saya marote pakai pak pas sabo itu ku Arab itu menabi akbe khubus rote itu Kiai Ismat oning menabi Hadramut pes etaporaki ka pona penyamana tombang lagi tong raju di sana taporaki ka bengkir kalah pak tak ada open taporaki ka bengkir taporaki khif badannya mana khif kaki kentong ya yoning
Sampai betul akhirnya tarik sarang Imam Ahmad bin Hanbal, tak langkong paman, tak langkong teh, tak langkong dan gula nyatanya sampian bekto matapur ngerak masuk ka tong masuk ka apa nyaman apoy sampian lesan Nabi berakebi kenapa saya baca mak gula penasaran kenapa maca napa mbak nyanyi buat napa punten Eki alhamdulillah dan gula tak pernah atina kain to tikeran. Kenapa saya tiker sarang ajunan? Kenapa saya sebut sarang ajunan? Alhamdulillah dan gula dari lamba kalaban barokah kain to tiker kau le kain to andi hacut satu je patekah sarang Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Penasaran. Kau le tak bambu maca istighfar deuk Allah Subhanahu wa taala. Dan gula kalaban barokah istighfar tero compok serajoh parengaki sarang Allah Subhanahu wa taala. Dan kula barokan kain to istighfar terraji pampa parengaki sareng Allah Subhanahu wa taala. Dan kula tero andi kendaraan segenteng barokan istighfar parengaki sareng Allah Subhanahu wa taala. Artine patekah sareng Allah Subhanahu wa taala. Kalaban barokan istighfar cuma karesitong dan kula kain to kita patekah. Tapi kau le dalam hati yakin hakul yakin bahwasannya kau lek ento bekal patakah sareng Allah. Hajat menapa saya terakhir saya enten sareng ajut kita patakah sareng Allah dan kula selalu ondak ka Allah kalaban barokan istighfar ka ento beten kau le ondak ka Allah malar moga abdina ka ento orang si ajual loteh bakal mon sareng ulama raja sareng kiai raja sareng ulama besar yang terkenal asmana ki ka ento nya mana Imam Ahmad bin Hanbal. Padahal Imam Ahmad bin Hanbal ka ento beda adeuna Pak. Ketika ngeding kain to tak kerja canya Imam Ahmad bin Hanbal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Kain to keistimewaan istighfar ngucap teh beden kaula kain to dua saya maksud dalam dua ajunan. Pasera ajunan Ustaz, pasera ajunan bintara engkau Ahmad bin Hanbal. Kain to langsung jawab sareng Allah Subhanahu wa taala sebab abanah tak bambu maca istighfar dak ka Allah Subhanahu wa taala. Cak abater payakin dak ka Allah. Bulan decep kain to kau leban sampian kalaban barokan istighfar kau leban sampian patakah sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ngereng arang barang kau leban sampian saja pagabi lesanna pagabi bibira untuk istighfar dak Allah Subhanahu wa taala. Hajat tu seputaki dalam hati tetapi lesan Nabi berkain tu pagabi pakuli untuk istighfar dak Allah Subhanahu wa taala. Astaghfir Rabbal astaghfir minal khataaya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal ya Allah abdina seorang para rabu akadon hajat akadon maksud akadon tujuan kalaban barokan istighfar kalaban barokan bulan Rajab kalaban barokan bulan Sya'ban kalaban barokan salawat dak Gusti Kanjeng Nabi Muhammad pataka haki hajat abdina ban para rabu pataka haki tujuan abdin ban para rabu pataka haki permintaan kaula ban para rabu sedaya ya Allah ya Allah abdina sarang para rabu malam mangken nyo onda ka ajunan abdina sarang para rabu nyo onda ka ajunan sopaja pateti orang saya selalu istiqamah bade jalan ajunan selalu bada jalan semada tengdak kari tona ajunan ban abdina sarang para rabu nyo onda ka ajunan kalaban barokan salawat kalaban barokan kiai kalaban barokan habaib kalaban barokan orang-orang sesaleh patetiaki langkah-langkah abdina sarang para rabu sateja kalaban langkah-langkah semada tengkari tuan dari ajunan ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah
Ya Allah, sebut aki hajat nya anda ke Allah. Kaulah ajunan sateja tak lopot dari tusah. Kaulah ajunan sateja tak lopot dari kalero. Malam mangken sakseh sarang malaikat. Kaulah berajun sateja nya anda ke Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah, ya Allah. Istighfar banyak, istighfar banyak. Karena malam mangken kaulah ajunan yetini sarang Allah. Karena malam mangken kaulah ajunan yetini sarang Allah. Lesanna kaulah ajunan, bibir kaulah ajunan yetini untuk maca istighfar dak ke Allah. Allah Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabb. Abdina tak pernah mampu ngaatina orang sepo. Abdina tak pernah seneng atina orang sepo. Kalaban barokan kak dinto pangajian. Papunga aki atina ya Allah. Paseneng aki atina ya Allah. Ya Allah. Bahkan abdina sarang para rabu pernah mapakil atina orang sepo. Pernah nyentak dak ke orang sepo. Pernah kikir dak ke orang sepo ya Allah. Tatape abdi ni sarang para rabu malam makin ngadep dak ke ajunan, banyak ondak ke ajunan. Papunga aki atina orang sepon abdi ni sarang para rabu sateja ya Allah. Ya Allah. Mungkin di antara abdina sarang para rabu beda sengada orang sepona otaba beda si ampon setu orang sepona. Abdina sebagai anak dan para rabu sebagai anak abaktiah untuk atua aki, untuk masenang beliau untuk masenang bang sepo kalaban atua aki supaya isapo rasa terjatuh sana, supaya balak ke kopurna, supaya paling nikmat kopur sarang ajunan ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Saya terakhir abdina sarang para rabunya anda ke ajunan ya Allah. Manabi abdina sarang para rabu lah kalai pasete maka pasete aki dalam kepada husnul khatimah, pasete aki dalam kepada husnul khatimah ya Allah, husnul khatimah. Minal khataya bil qabul al-fatihah hadratin nabi. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هكذا مني والعفو منكم. Mana bila debu saya kalir kaidan tomun dari badan kau lah bifahmi. Mana bila debu saya benar kaidan tomun ilham ban fadail dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.